Xws li hnub no ces kuv muaj me me sij hawm thiab kuv los tham txog qhov clip hais tias kuv muab tso saum Facebook es peb mus yos sab Nghệ An lawv muab peb cov tsheb tsoo tawm tag no na yog. Ces kuj muaj coob coob tus niam laus tij laug lawv pab chia sẻ coob kawg nkaus li thiab lawv kuj comment coob coob kawg tuaj hais tias kom kuv qhia qhov tseeb no na yog, ces sawv daws mus mloog tau na yog. Hais nyob zoo tag nrho ib tsoom niam hlob txiv ntxawm txhua leej txhua tus los yog tsoom tij laug niam laus txhua leej txhua tus uas nej tau pom kuv zaj video uas kuv muab tso saum TikTok thiab saum Facebook tias cov kwv tij Hmoob nyob rau lub xeev Nghệ An los yog lub huyện Kim Sơn na yom, lawv tau muab peb cov tsheb uas tsoo piam du lug uas npau maiv thiab tej lo tsheb tej piam du lug es kuj yog tias peb los txog ces peb kuj quaj quaj kawg nkaus vim rau qhov tias muab peb cov tsheb tsoo piam tag kuj yog ib qho tias txaus tu siab tshaj plaws rau ntawm peb tus kheej no na. Tiam sis kuv hais rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa los yog ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus hais tias zaj video uas kuv muab tso saum no, kuv tsis yog tias yuav tso los tawm tsam rau neeg ib leej tug twg na. Muaj cov ntau ntau tus uas comment tuaj, cov hais phem los muaj, cov hais zoo los muaj rau kuv na. Muaj tej tus ces zoo nkaus li twb yuav los cia li yog tuaj tawm tsam kuv xwb na yom. Tiam sis zaj video no kuv tsis yog hais tias yuav los muab ab rau saud tawm tsam neeg ib leej tug twg, kuv muab tso li qhov kuv tus kheej tau ntsib dhau los thiab kuv muab rau saud ua ib txoj kev kawm rau peb txhua leej txhua tus nyob thoob plaws qab ntuj xwb no na yom. Ces lawm zaum yus mus qhov twg tsheb ces yus muab tso, nrhiav ib lub chaw tso yus txhob muab tso ua dog ua dig rau tom tej ntag kev tej no na yom. Ces thiab tsis tas li ntawd kuv los hais thaum pib mus txog thaum xaus uas peb tso tsheb mus li cas thiab li cas thiab qhov hauj lwm peb mus yog li cas peb thiaj li ntsib cov teeb meem zoo li qhov es nej twb pom ua ntu zus uas kuv muab tso saum Facebook ntawm no na yom. Thaum pib mas kuj hais tias yog muaj ib tug kwv tij Hmoob nyob rau sab Kim Sơn no na, nws hu diam tuaj rau peb tias sab Kim Sơn mas lawv yog tau nrauj txaij ntau heev kom peb mus yuav no na. Thaum peb mus mas peb twb pab dau hu maiv rau nws kuj hu tau thiab, tiam sis vim rau qhov tias peb mus tau ob hnub thiab ib hmo peb mam li txog sab Nghệ An no na yom. Ces peb mus txog nrad ces cia li hu diam tsis tau li lauj, thuê bao lauj, xyov nws mus yos hav zoov ntxiv los nws mus ua cas lawm los xyov ua cas. Ces peb kuj tsis tau mus dua, kuj ca ca npas dos na yom, kuj saib saib npas dos mus thiab ces kuj mus tau li ob hnub thiab ib hmo ces mam li mus txog, ces mus txog lub huyện Tương Dương ces twb yuav los txog lub huyện Kim Sơn no na yom. Ces hu diam ces hu tsis tau li lawm na, ces peb li cia li ca npas dos mus txog lub huyện Kim Sơn ces peb kuj mus txog lub xã Nà Ngôi, lub bản Kiều Bát no na yom. Ces peb cia li muab peb cov tsheb tso ntawm ib sab ntug kev thiab peb muab npe xov hle tas ces peb li cia li tau nce qhov ntawd rau pem hav zoov mus pem saib puas yog muaj nrauj txaij tiag no na yom. Ces peb mus yos tau ib hnub thiab ib hmo ces peb los txog nram tsheb ces peb tuaj pem roob sab ces cov tsheb ces twb tsis pom tas dub lug li lawm, xyov yog lawv muab cab mus los ua cas ces peb kuj xav tias ntshai lawv muab cab mus nram zog no, tiam sis peb los txog ntua qhov chaw ces lawv twb muab peb cov tsheb uas tsoo tawg tag uas muab ntxeev tag, muab tsoo ntxeev tag nyob rau ntawm peb tso tsheb ntawd na yom. Ces cov los tsheb los tej npau maiv tej lawv muab tsoo tawg du lug li qhov nej twb pom nyob saum TikTok los saum YouTube kuv los yog saum Facebook kuv twb tau muab ab rau saum no na yom. Ces peb kuj yog ib qho ntsib txoj kev txom nyem tshaj plaws li, peb kuj muaj tej tus mas kuj tsis quaj, ib yam li peb muaj peb tus mas kuj tsis quaj, peb tus mas kuj quaj quaj kawg nkaus vim rau qhov tias peb twb nqa nyiaj tsawg tsawg thiab. Vim tias nyiaj mas peb yeej nqa tiam sis nyob hauv rau peb daim them tias peb yeej muab tsis tau li thiab na yom. Ces peb kuj quaj quaj thiab tiam sis mas peb cia li muab cab los na, peb cia li muab cab los ces kuj caij tsis tau, cia li thawb xwb na yom, cia li thawb khwv thawb xwb. Peb thawb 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 mus txog thaum cuaj sij thaum ib tag hmo ces kuj ntsib ib lub tsev kho tshiab no na yom. Peb mus txog lub tsev kho tshiab ntawd ces peb cia li hais tias puas muaj tej npau maiv tej los yog tej los tej hloov tshiab rau peb no na yom. Ces lawv kuj tias cov npau maiv mas tsis muaj ces muaj li cov log xwb no na yom. Ces lawv kuj pab kho li peb ob lub tsheb tas hov tib si ces kho txog li 19 moos na, 9 sij thaum ib tag hmo kho mus txog li 11 sij ntawd yuav los txog 12 sij ces mam li kho tau rau peb ces peb kuj caij ib nyuag pliag ces ob lub npau maiv ces lawv twb muab tsoo tom qab tas ces nyob tawm tas ces peb caij mus ib pliag ces ob lub tsheb ntawd cia li tuag no na yom. Cia li tuag lawm ces peb cia li caij tsis tau li lauj, peb cia li maj mam tso xov mos ces maj mam txhawb mus xwb, yog tias tso xov ces yeej ua tsis tau nrov li lawm. Peb maj mam tso xov mos ces peb li mus ko taw ib hmo pom kev zoo li yog 8 sij thaum ib tag kis ces peb mam li txog mus txog nram lub huyện Tương Dương no na yom. Ces peb lam mam li mus nrad ces peb mam li mus hais Nyab Laj ces Nyab Laj mam li kom nrog peb kho tag no, nrog peb kho tas ces kuj kho tas li 6 triệu li nyiaj Nyab Laj ces peb kuj mus txom txom nyem kawg nkaus li thiab txog nram lub qhov ntawd hu Cửa Dầu no na yom. Hais Cửa Dầu ces nej cov Hmoob nyob ntawm ko ces ntshe nej yuav paub, Yog peb coj tuaj deb ces peb kuj tsuas paub hais tias lub biam, ib tug biam kawm zaus no yog peb mus txog nrad ces kuj muaj ib tug Nyab Laj kuj ntsib peb nrad hais tias ua cas peb lub tsheb tawg tag li no, peb tias peb mus yos pem cov Hmoob pem muab tsoo tawg tag no ces nws kuj hlub hlub peb, nws kuj xa tau li 2 triệu rau hauv tais khuam rau peb mus kho peb ob lub tsheb thiab no na yom. Ces kuj ua tsaug ntau tus tij laug koj tseem muaj lub siab dawb siab zoo, tiam sis tus no tsis yog Hmoob na, tus no yog Nyab Laj no na yom. Thiab tsis tas ntawd peb muab kho tas ces peb cia li los tsev twb ywm lawm, tiam sis mas kuv kuj muab tso li saum Facebook los saum TikTok, kuj muaj ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob nyob txawv teb chaws los nyob hauv peb teb chaws Nyab Laj ntawm no na yom, lawv kuj muaj lub siab dawb siab zoo ces lawv kuj pab tau nyiaj tau txiaj los rau peb kho peb ob lub tsheb ntxiv thiab na, muab mus rau ntxiv hauv no na yom. Ces zaum no ces lawv kuj pab tau xws li 9 triệu ntau tuaj rau peb kho peb ob lub tsheb thiab. Kuv kuj muab los ua tsaug rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nej tseem muaj lub siab dawb siab zoo pab nyiaj pab txiaj los rau peb kho peb lub tsheb. Peb yuav nqa tes ua tsaug rau nej ib tsoom niam laus tij laug los yog ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus no yom. Tiam sis nyob rau hauv zaj video ntawm no kuj muaj coob tus npis luam, tus npis luam zoo los muaj, tus npis luam phem los muaj, tus hais tias peb ua luam yeeb luam tshuaj los yeej muaj na yom. Ib pliag kuv mam li muab lawv cov npis luam tso tom qab no rau peb saib no na yom. Hais mus rau lub xab maim niam no no yom, nej tseem hais tias peb mus ua luam yeeb luam tshuaj. Luam yeeb luam tshuaj mas zaum no mas haj tseem muaj cov tej neeg ua, tiam sis mas peb tsis yog hais tias cov ua luam yeeb luam tshuaj na. Peb cov tej neeg tsis yog cov tias ua luam yeeb luam tshuaj. Peb ces yuav mus yuav nroj ub nroj no, yuav khoom ub khoom no xwb, peb tsis yog tias ua luam yeeb luam tshuaj na yom. Ces muaj ib tug comment koj kuj yog tus tias peb ua luam yeeb na, ces koj kuj comment hais tias peb ces ntshe yog mus dag me nyuam ntxhais nram ub coj los muag pem Suav xwb na yom. Ces lub xab maim niam no ces koj yog ib tug neeg uas koj tseem mus dag me nyuam ntxhais coj mus muag ces koj yog ib tug hlwb ruam tshaj plaws li na. Rau qhov tias xab maim niam no na, ntshe koj nyiag lawv mus muag noj ces ntshe koj coj lawv mus muag tim nrim Suav, ntshe koj los tsis txog tsev ces ntshe lawv cov mus tid lawv twb hu diam los hauv tsev ua ntej tas lauj. Zaum no ces peb yuav caum saum ntse me ntsis na yom. Vim rau qhov twb muaj WeChat ne, muaj khawb khawb ne, Zalo ob peb yam na nyob rau hauv xov tooj ces lawv tshawb pom lawv niam lawv txiv sai sai, tsis zoo li xab maim thaum ub yuav mus ob peb hnub ntsiag hmo tos no na. Zaum no yog tias koj coj lawv mus muag ces ntshe koj los tsis txog tsev ces lawv twb qhia rau hauv zej zos paub ua ntej tag lawm. Txhob xav ruam ruam ib yam koj xav na me kwv na, los yog tus me tij laug los yog tus phooj ywg uas koj zam comment tuaj cem cem kuv kawg nkaus tiam sis kuv tsis xav li cas. Cov video kuv muab tso rau saud kuv tsis yog tias yuav dag los tawm tsam nej ib leeg tus twg na yom. Kuv muab tso saud es ua txoj kev kawm rau peb ib tsoom Hmoob txhua leej txhua tus tau paub xwb. Ces kuv lus ces tsuas muaj li no xwb, thov kom ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo mus rau yav tom ntej, nej mus qhov twg los thov kom mus ntsib txoj kev zoo xwb, tsis txhob ntsib txoj kev phem phem ib yam li peb niam qhov ntsib tas dhau los no. Ntawm no kuj yog ib txoj kev uas nyuaj siab tshaj plaws los chim siab tshaj plaws, kuj yog qhov txom nyem rau peb kawg nkaus na. Ces peb mus ko taw ib hmo pom kev ces kuj mob peb cov ko taw du lug mob tshaj plaws li. Tiam sis mas vim rau qhov tias thaum tsaus ntuj ces kuj tsis muaj Hmoob thiab yus ua tsis tau li cas thiab. Tej qhov chaw ntawd yus tsis tau mus dua ces yus tsis paub Hmoob thiab, xyov yog Hmoob los Nyab Laj los yog Pauj Yib dab tsi yus tsis paub na yom. Ces yus kuj ua tias ua mus txog nram Huj kho tau yus cov tsheb ces yus mam li rov qab los tsev ces kuv los ces kuv cov lus ces yuav ua li no xwb na. Ces thov kom ib tsoom phooj ywg txhua tus ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, nyob zoo.